Halo, selamat pagi. Duh, nya ja bakode do. Nya ja bakode do torang. Bae le, Syul sigap, sigap dari rawan bencana, to. Selamat pagi. Pagi, Ola. Menjelang siang. Jam berapa ini, Ola? Ih, so jam 10. Jam 10 lewat tu, Ola. Jangan sese kurang, Ola. Mar apa kabar, Ola? Bae-bae, sehat-sehat. Di akhir Oktober ini. Aduh, eh. Akhir Oktober ini tanggal berapa ini? Mau lihat dulu. Tanggal 29. Aduh, pantas rupa tu dada rupa ja sesak begitu dang, Ola. Rupa sunyi senyap. Iyo. Sadiki le kalau so bulan Oktober, Ola. Sadiki le so maso-maso kamari, so mo dekat-dekat Desember do, eh. Kondang, so mo bababli-bli. Rupa itu Om Ricardo hari-hari ta dengar so lagu Natal dia. Dari Agustus le depe lagu Natal dia so ja pasang. Bukan cuma itu le, dapa lia rupa so kuat dia pe pembelanjaan. Oh iyo, dapa lia dia kurang COD terus. Aduh, persiapan dang. Persiapan. Dia bilang kok bagini, Syul, beli jauh-jauh hari. Kalau tu Natal Desember, dia so mulai kata November, Oktober, dia so mulai bablanja-blanja. Sama deng kita, no? Kalau kita, Syul, tu November itu so bablanja. Blanja apa dong ngana, Ola? Aduh, eh, segala rupa. Bahan-bahan kukis, ngana bekeng kukis sandiri? Oh, bekeng sandiri. So tau komaling kwa. Oh, iya, ko masa ngana nyanda mo pergunakan ngana pe keahlian. Iyo, kang. Biar setidaknya kukis daong pasti to, wajib itu to. Ngana kok so tau. Dari ngana kok sadiki tu jaga angka. Karena kita kan pe pesanan pa ngana, kalau so abis Natal, Ola, so ada stok depe sisa-sisa, Ola. Aduh, eh, mana pernah do ja bawa-bawa sisa. Selalu do jaga bawa tu masih bagus-bagus jaga bawa to. Masalahnya kok kita pe kukis bukannya nda jaga angus. Iya. Karena kita jaga depe kualitas, jadi musti. Oh, jadi karena memang memang musti fokus di babekeng kukis. Betul, betul. Jadi kalau kita mo babekeng kukis, ngana bekeng kukis sambil ngana goreng ikang le, Ola. Tani bole mo musti mo masa makanang yang laeng. Betul, betul. Supaya nyanda mo angus. Fokus. Kong nyanda ada le tu, jangan mo bilang kasiang anak kurang ja bilang main, "Mak, kukis dang." Tunggu depe angus. Ih, jangan do, eh. Masa le bikin ada do mo, ada do bablanja kong for apa do ngana mo simpang. Mar ada, Ola, lengkali ada le mama-mama laeng ta perhatikan. Memang dorang abis dong bekeng kukis, dong sayang mo kase. Mo kase pa dong pe anak. Dong langsung lakban. Dong langsung ja lakban do, eh. Lem, lem. Sudah jo depe lakban dang. So lakban lagi, kong dong isi di lamari, kong dong kunci. Ah, banya bagitu, banya terjadi. Pemirsa le sto mungkin salah satu ada yang bagitu, kang. Mar bukang katu bagitu. Dong pe maksud, supaya katu depe oras kamari, depe hari H atau hari Natal, memang katu masih fol-fol. Jadi orang batamu kamari nyanda bakira, eh, kiapa do kong kurang sisa. Dong batamu le kong mo tanya-tanya le kong batamu kong kaget katu toples so stenga. Nda mungkin to. Maksudnya dang tu tamu mo tanya kiapa do maso kurang stenga, maksudnya mo babungkus le dang dorang. Tamu-tamu sekarang do ngana musti harus perhatikan. Tamu-tamu sekarang ngana musti kala CCTV. Itu le kang. Jadi tu tamu-tamu itu sekarang, kalau dong mo cek, dong mo cek ini. Lia jo depe model, dong iko dapa tau. Aduh, mantega kilo sto. Iyo, dong lia rupa pucat-pucat to, ini fantasi. Abis dapa tu rebas to. Ada mo masa ini sto, cuma ada pake ini sto. Iyo to. Itu no. Mar memang, Ola, di bulan-bulan ber-ber ini selain torang dengan sukacita katu mo menyambut tu hari Natal, so mo dekat, mudah-mudahan sehat, umur panjang. Mar katu torang perlu kase inga. Biasanya, Ola, ini depe musim so musim ujang. Musim. Dong bilang, musim saki, musim ujang. Baru-baru dang, baujang, baangin tu amper siang. Iyo, iyo. Kong paitua di jalang dang tong dua ada mo ka pasar, kong paitua bilang, "Aduh, dapa rasa do so Natal, kang." Itu no. Kong kita bilang, "Eh, baru Oktober, eh, pi tidor ulang jo dulu dang." Di barat-barat sana, bulan-bulan begini dong so salju. So snowy. Aduh, eh, eh. So salju dorang, Ola. Nah, kalau Indonesia ini ujang plus baangin. So itu lagi kong. Deng apalagi kita tadi pagi le masih ada di jalang-jalang itu pohong-pohong dang. Iyo, daong-daong, dong depe batang-batang dang. Ranting-ranting yang patah do itu. Kong kasiang itu tukang babasesapu, stenga mati kasiang dorang mo basesapu. Karena tu daong-daong dang ja talem dang di aspal. Kalau ujang kan stenga mati tu aspal da ja pake lem, so kong sampe tu daong-daong mo talem. Masalahnya kalau tu depe daong itu jaga talem tajam dang di aspal. Jadi kalau mo sapu, aduh, musti kuat skali bagini, musti hela bae-bae. Jadi katu memang kerja keras kan torang tu, torang pe tukang bikin bersih jalang, taman. Dorang katu bikin bagitu katu supaya itu got-got le bersih. Itu no. Nyanda mo taprop. Kalau ngana se biar itu rumpu-rumpu, cuma rumpu-rumpu daong ini deng batang. Kalau dia taprop di got itu, meluaplah di jalang. Belum tambah deng orang, orang so obam biasanya dorang pe tidor di got. To? Kalau got tabuka. Sekarang kan got so tatutu-tatutu, to. Syukur jo kasiang, iyo. Mar kasiang, depe sayangkan kwa Syul itu got tatutu bagitu. Iyo, iyo. Sarta ujang kamari mo taprop, stenga mati mo bikin bersih. Nah, mo tola ke sana dang supaya itu air bajalan trus. Tapi berarti Ola, pemerintah pe maksud bekeng got, kong tatutu, berarti so nyanda ada kesempatan lagi torang masyarakat mo buang sampah dalam got. Berarti itu got nyanda ada alasan mo taprop. Nda ada sampah. Ngana ini. Iyo. Ngana lia jo. Bagimana? Ada tu got di ujung sana, nyanda tatutu. Oh. To? Iyo, iyo. Jadi di saat dia tatutu bagini, tamaso di got-got yang aliran sampah yang dari atas, dia turung. Dia tabuka, dia taturung. Mar kan tatutu itu ada boleh mo buka, Ola, bukan tatutu mati. Ada kan di boleh mo angka-angka bagini tu got, dia pe penutup. Mar yang jaga beking kan itu tu tukang beking jalang. Nda mungkin ngana masyarakat kong ada di situ, kong ngana mo pi cungkel ka, dong pe kira ngana mo ambe depe besi-besi for besi tua. So itu le kang. Iyo to. Nah, berarti katu mar tarasa pemerintah kalau sampe bikin bagitu, dorang pasti so ada formula bagaimana kalau sesuatu tidak diinginkan terjadi. Misalnya, taprop itu got, to? Kalau dorang ada di situ waktu ujang. Iyo, biasa dong di mana dang? Kalau cuma dorang tu tukang buka-buka dang itu, tu besi-besi itu, kong torang masyarakat mo poleo-poleo ka sana, kong rusak le ulang. Jangan masyarakat, jang ngoni timbang kilo le tu besi. So itu no maksudnya dang kwa. Musti katu depe petugas, so itu. Kong torang mo tunggu bagimana kalau dia so ujang karas? Ya, so itu. Kong dia taprop ka sana. Tinggal laporkan, Ola, laporkan pa pemerintah. Kan ada tu nomor lapor darurat itu. 112 to, kalau nda salah. Ujang-ujang deng baangin, kong ngana mo bingo deng HP, mo baku-baku telefon. Kong le nda ada jaringan, kong ngana baru mo batelefon, aer so di pinggang. Ah, itu le kang, makanya. Mar Ola perlu bersyukur juga, Ola. Kalau kita perhatikan, 1-2 tahun terakhir ini, itu banjir, kalau torang kan pe tampa ini rawan banjir to, Ola. Rupa-rupa so malo mo maso kamari. Ada jo sadiki, mar nya sama deng dulu dang, Ola, aku sampe-sampe di kapala. Karena kasiang kwa tu got-got dengan tu kuala, dong so perluas. Nah, itu penting, penting itu ternyata to. Berarti jadi depe masalah di situ. Masalahnya bagini, Syul. Biarpun so se lebar, biarpun so se loas. Mar tu orang jaga tinggal di bantaran sungai, dong bilang. Di pinggir-pinggir to, di pinggir kuala, pinggir got-got basar to. Dorang itu asal-asal jaga lego. Itu no, Ola, yang kita mo bicarakan sekarang. Dong lia aer da mengalir gaga. Iyo, iyo. Iya, dong cuma ja lego. Itu no, Ola, yang torang perlu waspadai. Dang, di luar memang torang pe daerah ini, torang bersyukur juga jo sekarang ini tampilnya so lebe indah tu got-got, so lebe basar. So itu no. Tapi yang kita perhatikan yang belum berubah, kesadaran masyarakat. Torang pe masyarakat pe kesadaran. Kalau pemerintah kan tu dorang so berusaha, yang penting ada anggaran, tong beking. Jadi tu kelakuan masyarakat itu dang tu so biasa. Co kwa buang sampah jo, iko taru jo kwa. Kong batinggal di dekat-dekat got, sungai. Jangan ada jao-jao jo, pa kita to, ngana so lia to, kita kan di rumah di bawah. Iyo. Di atas bagini jalang. Iyo, oh, kong di atas itu ada rumah, ada got. Iyo. Ya, dorang ujang bagitu, itu di got itu so jadi tampa sampah. Itu no. Ya, masolah pa kita pe rumah. Nah, itu no, sampah. Bagitu. Mar mo mangamu, mo bamara pa sapa? Oh, mara pa sapa? Sapa yang salah? So mo jadi hal dengan Makanya, Ola, kita le mo se inga bagini. Banyak, betul ngana bilang tadi. Yang kurang pa torang memang torang pe kesadaran. To, di luar dan torang pe kebiasaan babuang sambarang di got-got, torang babuang sampah. Di sisi lain, Ola, ada le kwa masyarakat laeng yang memilih tinggal di daerah-daerah yang di dekat-dekat got, dekat jurang, di dekat-dekat rawan. Ada te, kita perhatikan bagini. Memang so di situ dari lahir, ngana mo mara. Bagini, Ola, kita te perhatikan bagini. Ada tu tampa satu ta biasa ja lewat. Dia pe rumah memang di sabla kuala. To, kong masa da bakuriki mo bekeng dia se nae bagini dang? Kong dia pe bangunan so di atas kuala no. Boleh so kwa itu. Ya. To? Pala jo no pi perhatikan akang. Kalo so bagitu, togor jo ka sana, to, togor ka sana. Rupa laeng kwa bagini, kang. Laeng bagini. Dia ada 5 meter lagi dari kuala. Iyo. 5 meter lagi dari got. Iyo. Basar. Dia lia sto bertahun-tahun dang so rupa, tong punya kwa. Iyo, so torang pe kintal so di muka rumah pa torang, so di blakang rumah pa torang. Mau jo no to. Kita mo beking taman ke, kita mo beking tampa dapur ke, kita mo beking seluas, akhirnya dapa doi ka sana, dia tamba-tamba, tamba-tamba. Dia baundur kang sana. Iyo, iyo, banya bagitu, banya. Depe rumah jauh dari got, jauh dari got. Kage so dekat, kage so di atas got. To? Iyo. Ada le pa torang sana le no, dia bawarung bagini. Kage tamba-tamba. Perlebar. Perlebar. Memperluas usaha. Usaha so lebe luas. Jadi dia so lebe seluas lagi itu tampa bajual. Betul, pada akhirnya kan Ola begini, itu no kembali lagi ke kesadaran pa torang dang. So tau-tau kwa got. Kong ngoni mo dia tau katu kwa tanah kosong daripada nya berlaku. Tapi kan Ola ada depe aturan itu nimbole membangun sekian meter, cuma memang pengawasan sto kang. Sapa dang mo mengawasi, sapa yang mo pi togor, kong sapa yang mo pi bilang. Betul, no. To? Kong kalo rupa ngana dang so deng maaf kong datang kamari kong ngana setel onderzoek. Hei, hei, hei. Kiapa ini ngana pe lahan so tatamba? Iyo, iyo, iyo. Kiapa ngana pe kintal? Coba mo lia sertifikat. Itu, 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 betul. Baru dia bilang main, "Hi, dari dulu kwa torang da lahir di sini. Dari dulu kwa torang pe kintal sampe bagini." Jadi, Ola, selain kesadaran masyarakat, pengawasan juga dari dinas-dinas terkait itu perlu sekali. Oh, iyo. To, karena kita mo kase inga lagi, torang di Sulawesi Utara ini rawan sekali, memang torang pe daerah ini rawan sekali dengan bencana-bencana alam. To, di antaranya Ola, torang rawan dengan gunung api, letusan gunung api, rawan karena torang dekat-dekat gunung. Torang dekat-dekat laut, torang juga rawan deng tsunami, rawan deng abrasi pante. Baru yang itu yang tinggal di daerah-daerah tebing-tebing, ya tantu katu longsor. Karu ya, masalahnya kwa, Syul, longsor. Kalo ngana kasiang so nyanda ada kintal mo pi beking rumah. Kalo memang ngana pe dotu atau ngana pe keluarga paling tua atau ngana pe orang tua memang so tinggal dari dulu di situ. Dong bilang dari dulu kwa torang da tinggal di gunung. Kong ngana mo se ungsikan, ngana mo user pa dorang. Tapi kan sekarang kalau yang kita tahu pemerintah lengkali kalau dorang ja baperluas jalang, perluas kuala, biasanya kan dorang memang ja bli tu tanah-tanah masyarakat yang di sekitar. Dong kan dapa doi ganti rugi, Ola. Aduh, eh, to? Ngana bilang ganti rugi. Sebaiknya kan, Ola, itu doi ganti rugi, dorang gantikan rumah di tempat yang lebih aman, to, Ola. Jang bapaksa bahuk lagi di situ. Ngana mo bilang ganti rugi, laeng itu so dapa mengungsi, dapa suruh user, dapa suruh baungsi dari situ dang. Iyo. Berarti, Ola, kalau dorang nya dapa ganti, cuma bayar setengah, Ola, kong kasiang kalau mo membangun. Kalau masyarakat nya dapa doi ganti rugi, berarti dia nya ada sertifikat. Berarti juga dia ada tinggal akang tu tampa itu juga bukang depe tanah. Cuma batu mongkor. Cuma batu mongkor. Aduh, kasiang kong dang. Beda deng katu orang yang ada depe sertifikat, depe surat lengkap, pasti kan pemerintah bayar itu. Iyo dang, Syul, rupa tu laeng dang, kalau rupa di Minut dang kita pernah dengar katu ada sampe skarang kasiang tu lahan-lahan blum tabayar. Iyo, iyo. Pemerintah ada bagi masalah doi itu. Mar kan so baku jadi to, baku bayar. Kan itu dorang pe kintal itu kan dorang ada bekeng for aliran sungai. Oh, baru? Dong bilang penampungan dang. Penampungan, supaya dang tu mengatasi banjir. Iyo. Jadi dong bekeng tampa saluran air memang yang besar. Dong bilang bendungan. Bendungan, bendungan. Iyo, iyo. Nah, kong? Sampe skarang kata blum klar-klar. Ah, berarti padahal orang da mencegah katu tu orang ja tinggal di situ. Iyo, iyo. Mar kasiang orang pe lahan ngana da ambe. Iyo, ngoni so pake, kong blum akang main, kong akhirnya dorang bilang, "Oh, lebe bae jo mo batampa ulang." Berarti katu memang perlu dibicarakan dari pihak pemerintah deng masyarakat, perlu ada kesepakatan, kang. Misalnya bagini, mungkin dong so sepakat, Ola, tapi tu hal-hal tertentu anggaran ya, sto anggaran kage-kage apa, sto, mungkin memang katu so baku rekeng. Iyo, so baku reken, so baku ator. Iyo. Oh, jadi ngana Syul, mo dapa berapa? 1 meter, 1,5. Iyo, iyo. Karena ini ada 5 meter, nah, baku kali itu 1,5. Jadi kita mo, kalau dulu kok bagini kan rupa torang dang to, di Boulevard, to. Iyo. Dulu itu pante dang. Ah, iyo, ngana le to salah satu yang dapa suruh pindah ola ngana ka Karena dong bilang kata itu rawan bencana karena baombak to. Akhirnya dong bikin mall-mall kang. Iyo. Akhirnya dong bangun mall akhirnya. Ya, bagaimana, eh? Oh, maksudnya katu, kalau ngoni katu mo kase mengungsi itu masyarakat, ya jadi sediakan tampa yang lebe bagus, to. Iyo, iyo. Rupa dong bilang se mengungsi itu yang di belantaran sungai. Iyo. Akhirnya dong pi se tinggal di atas gunung lagi tu orang-orang yang biasa di, mo mencegah bencana di, biasa di laut, dong bisa tinggal di gunung berapi. Maksudnya sama jo, ngana mo menghadapi bencana le tu, longsor ka sana, serba salah. Atau gunung banjir, memang torang kasiang serba salah juga, Ola. Karena sebagai begini, sebagai masyarakat kita, kalau misalnya kita di posisi dorang, kalau ngana dang sebagai pemerintah, pikirkan ngana pe sanang deng torang pe sanang. Iyo, sama-sama sanang, sama-sama sanang, sama-sama susah. Iyo, betul. Jadi kalau ngana mo mencegah dia nyanda tinggal di tampa bencana, jangan kase pindah le ulang di tampa bencana. Ah, itu le kang, Ola. Ngana kase rupa dia biasa di kuala, ngana kase ka sana di Di daerah rata. Daerah rata. Mar kalau daerah rata so orang laeng punya, dang, bagaimana? Kurang ada di gunung-gunung. Tu daerah-daerah dong bilang nang terjal dengan tu setengah mati ko orang ba apa, lengkali kasiang dong pi lego ka sana. Iyo, itu le kang. Mar memang katu, Ola, rupa ta bilang tadi di awal, bahwa Sulawesi Utara ini kan torang pe daerah struktur tanah, lokasi. Dong bilang kwa ini dunia so tua. Iyo. To? Jadi so tua, jadi tu tanah dang mulai lapuk, so ja turung-turung. Mulai taturung. Sedangkan jalang, to? Setiap tahun dorang musti mo bekeng tu pengaspalan, karena setiap tahun jaga taturung. Iyo, jadi bukang laut yang nae, tu tanah yang turung. Tanah yang taturung. Tanah yang turung, makanya. Tanah jaga taturung karena tu aer, dong bilang kwa tu di benua. Benua apa do, Ola? Jauh skali do ngana da pigi. Depe salju-salju dang. Oh. Oh, di ada, iyo, Laut Antartik. Laut Antartik depe salju so mulai ja malele. Jadi debit aer so mulai lebe banya. Ih, so pande ngana, Ola, ngana ja dari dulu memang pande. Mar kita mo se inga, Ola. Torang ini pe daerah Sulawesi Utara memang rawan dengan beberapa bencana. Tapi torang berdoa mudah-mudahan nyanda to. Samua kan mo suka yang terbaik. Samua nimau mo terjadi bencana to. Betul. Depe pencegahan ya kurang dari torang no dong bilang to. Jadi memang ta mo kase inga rupa misalnya torang ini ada terbagi di ampa zona kata kwa Sulawesi Utara. Zona apa? To, yang pertama, mudah-mudahan zona aman to ini to. Ah, ini makanya karena nyanda aman ini, Ola, kita perlu bicarakan. Orang kwa kalau so bacarita zona dong dua kemungkinan. Bagus itu kan nyanda to. Ah, zona pertama itu torang, Ola, ada di zona vulkanik aktif. Gunung. Apa? Gunung. Gunung. Oh, iya. Zona karena memang torang Sulawesi Utara dikelilingi gunung-gunung yang ada di atas, ada di bawah deh, ada di bawah laut. Bukan main, kang. Iyo, di antaranya di daerah-daerah Tomohon, Minahasa, Minsel, Minahasa Tenggara. Ada orang itu tu zona gunung api. To. Nah, ada komang zona-zona daerah pesisir. Ah, torang ini di Manado. Manado masuk daerah zona pesisir, Bitung, Sitaro, Sangihe, Talaud. Nah, ini torang karena dikelilingi air. Laut, laut, to. Baru ada zona lereng curam. Oh, di gunung kong bajurang. Iyo. Ah, itu di daerah-daerah Minahasa, Tomohon, deng Boltim. Oh, iyo. Ah, kong ada di zona aliran sungai besar. Biasanya torang di Manado, iyo, Manado, Minahasa, Minut, rupa dong bilang dang bagian tengah. Tampa aer-aer sana di Tondano. Iyo, itu no. Ha. Ini jadi mo bilang apa? Ini rupa nda ada daerah yang bebas yang memang terlepas. Dari terlepas. Jadi tinggal bagaimana torang masyarakat, masyarakat katu harus berperan aktif. Salah satunya pilih tampa tinggal. deng cinta alam. Betul, no, jangan Jangan cuma mo suka tinggal situ, kong ngana pi potong-potong tu pohong-pohong da bagus-bagus. Itu no, itu no. Kecuali pohong-pohong kan so mengganggu. Ya iyo, maksudnya kwa kita kwa bagini, Kang Syul. Kalau di rumah, memang kita pe rumah kan tu di babawa, babawa bagini, bataturung. Iyo. Jadi di atas bagini jalang. Jadi kita ada tanam-tanam pohong situ, bukan kita mo se biar dia tinggi-tinggi skali. Jadi mulai dia dapa lia tinggi dari pagar, tapangkas. Iyo, iyo. Begitu. Supaya dang dia dang, depe penyerapan air katu bagus, karena kita ada parigi to. Jadi kita pe parigi itu nyanda pernah abis air. Iyo, iyo. Karena ada pohong-pohong di antara situ yang menyimpan air, Syul. Aduh, eh. Iyo, pande ngana. Ilmu pengetahuan. Iyo, berarti Ola satu bulan ini ngana nya dapa lia pa ngana pe kantin, ngana ada berguru. Jadi kalau kita model bagini, Syul, berarti kita cinta alam. Oh, iyo, memang. Kalau ta perhatikan Ola, memang ngana cinta alam. Karena kita semua tanaman kita tanam. Betul. Toh? Selain ngana cinta alam, ngana cinta pa Ami, Cinta semua. Jadi bagitu kan, torang pe pemirsa, sekali lagi katu, bukang mo larang mo tinggal, Mo tinggal di mana-mana. Iyo to. Tapi kan Dong bilang, "Ya, torang pe kintal ngana mo ator." Iyo to. Tapi kan torang manusia, tantu sekali lagi, torang mencegah lebih baik daripada mo babeking ulang, mo bapinda ulang. Itu katu lengkali kan orang bilang bagini, Kang. Aduh, sekarang kan tanah so mahal. To, perumahan juga so mahal. Biarpun ngana mo ambe perumahan, periksa dulu. Depe perumahan itu, itu tanah tambung atau tanah memang tanah asli, dong bilang, to. Betul. Rupa lalu katu di Citraland sana, to, longsor itu rumah-rumah di situ, karena dong bilang tu struktur tanah dong cuma tambung kata. Memang. Jadi itu katu torang, walaupun perumahan, torang juga musti cari tahu. Musti torang Depe pembangunan dari bagaimana. Karena torang akan tinggal situ, kemungkinan sudah jo, Ya, torang mau beranak cucu nantinya di situ. Torang mau beranak cucu, misalnya torang kaluar kase tinggal tong pe anak di situ, kong nda minta-minta, kong tiba-tiba ada terjadi bencana, kong ada malapetaka deng kecelakaan kan torang nintau to. Makanya no, kembali lagi, hati-hati bapili tampa tinggal. To, bagitu juga torang katu harapkan juga masyarakat le ada kesadaran dang, peduli deng lingkungan, peduli deng alam. Karena rupa kita bilang tadi di awal, torang Sulawesi Utara ini, torang pe daerah rawan. Ada gunung api di daerah gunung, di bawah ada laut, di sebelah kanan ada jurang, di sebelah kiri ada kuala basar, to. Jadi itu bagitu ya, torang no manusia dang, torang dang sebagai yang memiliki kepedulian di lingkungan terutama, ya itu no. Pertama itu jaga kebersihan kwa. Babersih-bersih ka sana, kong maksudnya lia-lia akang ka sana kalu ada tu taprop-taprop di got to, supaya katu nyanda meluap pa orang pe rumah. So itu no. Jadi baku deng bagini kwa, Ola. Ada kemungkinan begini, ada juga orang laeng yang dorang nda sadar, misalnya dong pe got ternyata so meluap karena dorang jarang di rumah. Nah, itu birman yang kena itu, dong ngoni juga harus punya kesadaran itu komunikasi, babilang dang misalnya, "Tante Ola, Tante Ola, Tante Ola pe got do so ini, so mengalir pa tong pe rumah," kong Tante Ola pangge bakalae. Syul, Syul, kita ini kurang nyanda mo bakalae deng birman-birman. Ola, sabar-sabar. Karena apa? Setiap ujang, kita so nimbole mo kaluar. Atau so mo dape ujang, kita so musti lakas pulang ka rumah. Karena selalu kita mo jaga itu got itu. Kan kita riki so lapor, kasiang sampe pindah jo tu got itu. Sampe camat kita lapor, kita bilang, oh, ta so lapor. Kong nyanda tindak lanjut? Sudah. Dong so beking bersih ulang tu got. Oh, itu. Karena tu got itu, ya, selain kasiang buang sampah, orang buang sampah, Syul, ternyata tu material bangunan. Oh. Rupa batu. Nah, itu no contoh lah, contohnya bagaimana masyarakat berperan aktif. To rupa Ola. Dia lia bagitu, dia lapor pa pemerintah. Kita lapor dulu pa pala. Iya, lapor pa pala. Napa kita riki so banjir? Iya, kalau pala nya tanggapi, naik ke atas. Naik ke atas. Ke camat. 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 Camat nya tanggapi, tong naik ke wali kota. Langsung. Oh, sudah. Syukur. Syukur jo dia tanggapi. Kalau dia nya tanggapi, naik wali kota. Bukan cuma itu, semua naik diri le. Tapi memang musti bagitu, Ola. Itu peran aktif dari masyarakat, melaporkan. Iyo, karena kita juga nimau tu mo kena depe akibat. Betul. Masa setiap ujang kita ada di tampa ibadah, kurang bapikir, "Aduh, mari jo capat, aduh, capat jo klar, aduh, so mo pulang." Itu no. Kong ujang-ujang kong kita deng paitua cuma di motor le kong mo balaju karena mo pi prop akang tu tu aer sana. Ah, itu no. Mar untung jo sudah Sudah, so teratasi. Jadi, deng kita lagi so beking tinggi ka sana di. Yang kita heran le kwa apa? Dong da beking akang jalang pa kita di situ. Dong bilang jalang lorong dang paving. Ya do, tu paving ta le nda mangarti. Kiapa dang tu paving? Miring kiri, miring kanan. Bukan apa model jalang suka memangnya rata, Ola. Dia kan tre tu jalang bagini. Mar tu orang kok da beking akang tu paving, hari ini ngana beking. Oh, besok orang lain. Cuma 2 meter so ngana beking, besok kita beking 2 meter. Oh, baku tambah berarti, Ola. Baku ganti, orang beking-beking. Berarti depe anggaran nya cukup. Kalau depe anggaran banyak, sewa kontraktor beking. Cor. Maksudnya dang kalau mo beking kwa tu jalang, dang, lia akang. Kalau boleh beking akang got di sei, beking akang got for aliran air. Walaupun dong bilang got kacil-kacil, to, nyanda mo beking dang kuala mo sampe mo kuala kok mo lewat, Yang penting tu aer dang, yang penting tu aer nyanda ba malawang lewat ka sana. Kong kasiang ada tu rumah yang di bawa le pa kita, baku mangada jalang. Jadi memang aer langsung meluncur pa depe rumah. Itu no salah satu. Akhirnya dia babafeto, babafeto karena rumpu-rumpu maso pa depe rumah. Itu no. Maka dari itu depe topik hati-hati bapili tampa tinggal, to. Nyanda masalah mo pili tampa tinggal. Mar depe kasiang depe carita ini, kok depe cuan dang. Kasiang kong kita pe rumah, kong dong bilang dari dulu ada tinggal dekat got, dekat kuala. Kong ngana mo se pinda, kong kita mo pinda bagimana? Ya, ngana jual jo ngana pe rumah itu, dia ngana bli rumah, ngana pi bli sana rumah di Kong kalau orang nimau ambe ka sana, iyo kang, sebenarnya kan tu bagini le, peran dari pemerintah le, Iyo, kang. Betul. Maksudnya, tapi pemerintah berperan juga, Ola, salah satu karena laporan masyarakat, to, selain memang dong so ada program tetap, to. Mar maksudnya kan karena pemerintah kan sekarang sementara dong bilang basosialisasi tu yang tinggal-tinggal di di daerah tampa-tampa rawan, rawan-rawan bencana. Dong bilang. Jadi, kalau dong lia katu tu rumah itu katu so nyanda layak, so nyanda bagus mo tinggal di kuala situ, ya pi pinda akang. Pinda akang di mana do, Ola? Itu no, jadi le to, da bilang, tapi ada perumahan kan yang memang so disiapkan pemerintah waktu dulu, waktu ada dang bencana banjir. Ada, so, dong so siapkan di bagian sana, di Mayondi dong bilang ka apa sana. Mar kasiang, orang mo pi tinggal bagimana di sana? Itu akses le kang. Akses ka sana di atas gunung. Betul. Kita so pigi, kita so pigi. Kong, aduh, da nae le kasiang kwa. Ya, kalau di atas gunung bagitu ya hati-hati le ko longsor le. Di atas gunung ka sana kong tu jalang dang, dong bilang, aduh, memprihatinkan. Bukan so aspal. Iyo, apa dang? Cuma maksudnya musti hati-hati. Karena ngana bilang rupa tadi, di bawah itu jurang. Ya. Oh, itu jalang yang aspal kong depe ini jurang, kang. Depe pinggir-pinggir itu jurang. Iyo, kita pernah lewat. Kong pe tinggi, kang. Tapi kwa dorang so beking so kwa pagar itu jurang, no? Belum beking pagar. Oh, jalang laeng berarti. Jadi kasiang kwa, waktu memang kalau tu pemerintah pe mau yang terbaik to, yang bagus. Mar masyarakat juga mengharapkan yang terbaik. Iyo, betul. Jadi jangan kasiang mo se tinggal di tampa baru, kong depe fasilitas nyanda ada. Fasilitas, betul. Kembali lagi ke fasilitas. Yang sadia itu katu tong harapkan pemerintah, kang. Karena pemerintah pe mau katu to. Iyo, betul. Yang pemerintah katu mo beking yang terbaik. Iyo, betul. Mar katu pe maksud supaya pemerintah sadap, masyarakat sadap. Iyo, sama-sama sadap kwa torang to. Ngana sanang, sini senang. Iyo. To? Di mana-mana hatiku senang. Jadi kasiang supaya katu bukang pi se pinda di tampa rawan. Iya. Nye mo mencegah tu tampa rawan, kong akhirnya pi se pinda lagi di tampa rawan. Ah, itu no. To? Ya, tapi memang mo bilang bagimana, Ola, eh? Memang Sulawesi Utara ini daerah rawan. Tinggal bagimana jo torang, tapi torang bersyukur banyak, kang, Ola. Biar kata dong bilang, "Oh, Sulawesi Utara daerah," memang ada bencana, memang masih banyak orang peduli. Iyo, tapi torang pe masyarakat komang banyak yang peduli. Deng tantu katu, karena torang kan masyarakat religius to, Ola. Tuhan jaga, Tuhan sayang torang sampe saat ini masih sehat. Cuma memang musti hati-hati, kembali lagi to. Torang kwa saling mengingatkan. Saling mengingatkan, Ola. Masyarakat rupa ngana so se contoh, masyarakat rupa ada lia tu got so tersumbat, atau lapor, lapor, lapor pa pala, to. Kong bilang ka sana napa dia pe taprop nyanda abis-abis, to. Itu no. Lapor deng katu itu peran dari, apa ya dong bilang, apa yang dong bilang, Ola, tas tadi tu sudah pa inga. Peran dari pala-pala, pemerintah terdekat dengan masyarakat ini tantu sangat dibutuhkan masyarakat. Jang komang ketua lingkungan, kwa, ketua lingkungan. Katin. Ketua lingkungan. Kaling. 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 Nah, ketua lingkungan ini harus berperan aktif. Dorang itu harus hari-hari baron pa ngoni pe lingkungan. Kase pengumuman ka sana mo kerja bakti, bersih-bersih. Torang kwa setiap hari Sabtu atau dari hari Jumat, pala so kase pengumuman, penyampaian. Masyarakat di lingkungan, se bersih-bersih akang, to, kong buang sampah pada tempatnya. Itu no, buang sampah pada tempatnya. Jangan kasiang, memang butul katu ngana ada buang sampah, bagus no, da taru akang di situ. Kong di sabla itu ada got. Jadi kasiang, kalu mo buang, taru jo bae-bae. Iyo. To, supaya anjing nyanda rado atau binatang laeng mo lewat ka sana. Maka dari itu, Kak Ola, bagini. Tamaso ulang di got. Di luar itu, tu petugas le angkat sampah harus rutin. Rutin. Kalau katu talalu lama le tu sampah di tempat penampungan sampah, kong nda dibawa di tempat penampungan yang besar, selain kesehatan, torang pe kesehatan terganggu karena dia pe, apa, kuman-kuman di tempat sampah itu. Bilang depe bobou. Iyo, depe bobou, itu sampah le boleh binatang mo bawa lari ka mana, ka mana. Mar Syul, jang kasiang kurang mo baharap tu tukang angka sampah, kang. Rupa di lingkungan-lingkungan katu so ada tu motor-motor sampah to. Iyo, iyo. Mar kasiang kalu dia ada halangan, dia saki. Maksudnya masyarakat ambe jo kong pi antar. Di mana, Ola? Pe ada do tu tampa pembuangan sampah do pe jao skali, Ola, di Buha. Syul. Kalau ngana tinggal di Malaya. Ada tu tampa sampah yang tampa basar. Oh, yang basar, tampa penampungan basar. Mar itu no, Ola, ta mo tau kita komang berapa kali kita baku dapa ni tampa sampah pembuangan basar. To, kita perhatikan, so boleh tu kwa pemerintah beking ulang, banyak do tu tampa-tampa sampah yang so ancor. Tafiaro. So tafiaro. Ada dia pe, kan itu kan da dorang bangun. Iyo. To, dalam babeton kwa ka sana. Ada do, so nya ada depe beton. So nya ada, kurang, maksudnya, so tare tu trotoar. Iyo. Tampa orang mo lewat so jadi tampa sampah. Dorang so taru karena, so taru akang. Karena begini, Ola, depe tampa penampungan ini le katu torang pe saran, kang, pa, iyo, bagini kwa, maksudnya beking jo rupa dulu. Rupa dulu kon ada bak. Itu bak itu no so ancor. Ada bak dua to. Jadi supaya kalau orang mo buang langsung di bak. Di dalam bak. Iyo. Jadi nda tafiaro dang. Masalahnya dorang buang dalam bak, baknya yang so ancor. So nyanda ada bak. Ada yang so rata deng tanah. Nah, jadi dorang sekarang, nah, itu no tu katu masyarakat jadi pertanyaan to. Iyo. Torang mo buang di mana? Sedangkan hele tampa sampah nyanda ada. Iyo, betul. Karena masyarakat pe tau tampa sampah itu rupa bak dang bagitu. Dari dulu kita tau bak. Iyo, dari dulu. Mar itu bak itu so nyanda ada, ada yang tu dong bilang dong so se rata. Iyo. Ada yang dong bilang so rubo sadiki. Ada dong so beking taman. Ah, iyo. Jadi kasiang kwa kalau ada bak katu kan, kalau cuma tong-tong sampah ya tarasa nyanda bagus dang. Karena banyak le kan orang, masyarakat yang sampah-sampah besar to, Ola. So itu. To, jadi ya mudah-mudahan kang selanjutnya ada program pemerintah mo bangun lagi bak-bak sampah. Merevitalisasi bak-bak sampah yang so ada, deng kalau perlu tambah perbanyak. Iyo, di lingkungan-lingkungan jo. Taru akang do di sabla rumah pa kita do, setengah mati le kita tampa babuang sampah. Di sabla rumah do, eh. Kalau kita kwa Syul, pagi ya, sampa sore dang to. Sore 5.30 atau jam 6, kita so pi bawa. Pi bawa di tampa sampah no. Oh, iyo. Mar kasiang yang kita tau kwa itu tampa sampah, mar butul no orang pe muka rumah di atas trotoar. Di atas trotoar. Tok so nyanda to depe beton. Ada beton mar so cuma puing-puing. Iyo, tetap banyak bagitu, banyak. Mar kita tau dari dulu di situ tampa sampah. Jadi kita ja bilang pa paitua, "Nah, bawa jo nanti buang di situ no. Memang kwa di situ tampa sampah." Cuma dang serta katu kita jaga pi lia dang ka sana kong katu so rupa so bersih dang. Iya. Kita kurang so malu le mo buang. Malu mo buang. Itu no. Jadi sekarang begini, ketika dorang so bikin bersih tu bak tampa pembuangan sampah yang masyarakat tau. To berarti masyarakat so nya ada tampa babuang sampah. Iyo. Dan jangan lupa, Syul, kase identitas tu tampa sampah itu. Oh, taru tempat sampah. Besar-besar, besar-besar. Atau basar-basar atau pilox jo ka sana, kong taru sana. Tempel papang jo ka sana. Betul, jang cuma taru apa bilang, bagitu, ini tampa sampah. Iyo, jang kage. Supaya jang kasiang orang pe kintal, kasiang kong da beking-beking bersih, kong rupa dong bilang, Birman cuma so katu dia pe tampa sampah khusus dang. Orang pe kintal kong dorang so cor. Iyo. Torang anggap-anggap jo ini bak tempat pembuangan sampah. Tong so lempar akang sampah. Ada kasiang siul da jadi hal lagi tu apa? Orang pe rumah. Dong lia tu orang pe rumah kasiang so nyanda so ja tinggal akang. Kong? Kadang jaga datang, dong so biking akang tampa sampah di pe muka. Pantas ta ja lewat bagini, ada lengkali di rumah depe tuan so ja tulis. Di sini dilarang buang sampah di tempat ini. Iyo. Karena orang so buang situ karena dong bilang, "Ah, rumah kosong so nyanda taurus." Itu berarti masalahnya di mana, Ola? Bahwa tempat pembuangan sampah itu ternyata so berkurang. Iyo. Sampe akhirnya masyarakat katu rupa begini. Asal-asal jo. Jadi asal-asal. Jadi bilang, "Aduh, nyanda ada tampa sampah sini, ini sto di tampa kosong ini." Itu no. Duh. Bagini. Tunggu tampil lia dulu ta pe rumah di sana, jangan kage dong semua. Ngana tau kita pe sei rumah to. Rupa dang dong da pancing satu rumpu. Oh. Satu tas plastik pancing situ. Sekode, sekode. Ih, kage kita bale kamari depe mal. Eh, kiapa ini so banya? Aduh, mulai nae ta pe langsung rarangoan babafeto. Itu no. Kong berapa lama lagi kita ambe mar jang bilang. Ta da se fiaro di jalang. Oh. Iyo, boleh bagitu. Ini boleh, Ola. Bagimana kita pe dinding rumah? Kita pe dinding rumah. Kita so bilang pa pala, "Pals, co lia mar berapa kali itu ada le orang bikin bagitu." Oh, basengaja. Dorang potong pohong, dong taru pa ta pe sei rumah. Ta langsung pangge pa pala. Ta langsung foto kong kita kirim di WA. Di WA group. WA group lingkungan kong ta bilang, "Pala, tolong atasi akang ini sampah." Dari kita stenga mati ja beking-beking bersih. Betul. Dorang lia kita pe kintal di sei data luas-luas. Iyo. Dong buang akang sampah. Makanya, no, Ola. Jadi bagini intinya kwa, Ola, yang pertama komunikasi, kang. Yang kadua katu tong harapkan kesadaran diri sandiri. Deng katu torang harap pemerintah le memfasilitasi tu masyarakat pe keinginan bahwa beking akang katu bak sampah. Bak sampah. Memang dulu pernah ada kan, mar sekarang banyak yang so puing-puing. Sekarang so nyanda ada. To, iyo. Dong so tokis to. Itu no. Jadi Ola, tunggu Ola, ngana so bilang bagitu, terus dapa inga, jang kage le komang kita pe rumah di sana, kage di sana ngana pe kintal ada kosong sadiki ka sana. Pernah memang Ola di situ. Pernah memang kita ada pi lia tu kintal kosong kasiang kwa. Ngoni kan cuma babatanang, dong pe kira kwa kobong biasa. Mar kan so pagar to, Ola. So tampa sampah no di muka pagar situ. Itu no. Itu ta mo pi bilang, ta mo pi cari tu pala sapa depe nama itu. Biar dang katu da rumah atau rumah yang torang so nya tinggal akang. Iyo. Pi balia akang ka sana se bersih-bersih. Kalau perlu kase papan pengumuman di situ. Di sini bukan tampa sampah, bagitu. Ta mo tulis bagini, Ola. Buanglah sampah pada tempatnya. Pada tempatnya. Di sini bukan tempatnya. Kage dong jawab di bawah. Dong balas di bawah. Di mana? Kong di mana dang tu tampa sampah mo pi buang akang? Kalau dong balas, ta mo foto, mo kirim pa pemerintah. Tolong jawab jo ini dia. So itu kasiang torang, ya, torang sama-sama mencegah to, karena torang samua nimau kasiang torang pe lingkungan, apalagi torang mo mengalami suatu resiko. Resiko itu ya bencana no. Bencana no itu. To, dong bilang tu bencana katu memang nyanda bilang-bilang, tapi mulai belajar dari torang pe diri sandiri. Mulai jo dari tong pe diri sandiri. Bagaimana torang memelihara alam. Iyo, betul, no. Bagaimana torang mencintai lingkungan. Karena Ola itu bencana, bencana ada yang memang torang ndak bisa cegah, itu bencana alam. Ada yang torang bisa cegah karena dari torang pe perilaku. To, buang sampah, to, torang pe perilaku bapele-pele aer, sambarang babangun, sambarang bagale tanah, sambarang bapotong pohong. Iyo, itu no. Bagitu. Eh, Ola, tunggu, kita rupa so lapar ini, Ola. He, nanti tong bacarita ulang. Sambil kita pi lia dulu ta pe rumah di sana. To, iyo, jangan kage so jadi tampa sampah kasiang. Mar itu no, torang kasiang pe keinginan, tong pe harapan, ya samua katu bae-bae. Bagus-bagus deng torang nyanda dang mengalami suatu bencana yang banyak merugikan pa torang sandiri, to. Betul, betul. Terutama torang katu bersyukur, berdoa, minta pa Tuhan supaya torang katu dijauhkan dari bencana. Betul sekali. Oke dang, Ola, ne. Begitu jo, eh. Kita semua pigi, ne. Dadah, Ola. Demikian sambutan kami dari Kepala Lingkungan 7. Iyo dang, begitu jo dang, eh. Iyo.